Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District li khare sāda Kidney Dialysis Centre shomihaira, kachamnaobingli khalem eina treatment miphokhaira. PMGSY yarui pheisā khayam kazā shokhaira da CPI na probe sāmi khavai Manipur Congress na demand sāhaira. Mister Friendship International ngahānli Tangkhulnaola maikhayā samkaphangli zanghaira. Leikhayā ngathor aja The Tangkhul Express wui pao, Ikuinru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Ukhrul District li khare sāda Kidney Dialysis Centre shomihaira, yaruina kasāngkha ngaraira haira kasā Kidney Dialysis Centre chi Ukhrul District Hospital li haimida aya shophokhaira, kala treatment khamila haophokhaira. Centre chili khare sāda aya Ukhrul Viewland Zone 3 wui zingkum 50 mayarnao akha awui kidney dialysis treatment kakhui samphanga. Rida Kidney Dialysis Centre maleimada Ukhrul District wui mi JNIMS, RIMS kala Imphal wui Multi-Speciality Centres kateili vāngahāhā chisāya, kha ara chi Ukhrul District Hospital li sāpaida yaruiwui vang kaphā vui ngasāhaira. Arishang chiwui kaphā pao hi Medical Superintendent Dr. Reisangmi Raikhan na mirāda kahāng, Ukhrul District Hospital li khalei Kidney Dialysis Centre chili low income group wui mibingli khalem eina treatment mira. Low income group kaji hi below poverty line kala CMHT la maningakha PMJAY health card kasingbingli khalem eina ngahānmiki kajina. Ukhrulli chikathā Kidney Dialysis Centre shomi kahai hina ara Imphal katāwui mahut atamla lanla save sāmira kaji hāngda Ukhrul District Hospital li kidney dialysis facility haimihaira kaji hi yarui saikorali theishāngasak khangai Dr. Reisangmina hāngchiphuna. District Hospital Kidney Dialysis Centre chi Pradhan Mantri National Dialysis Program wui azingli shokhamina. PMGSY li pheisā khayam kazā shokda lei kaji hāngda Central Agency na probe sāmi khavai Manipur Pradesh Congress Committee na demand sāluishithaira. Manipur District ngatateidawui PMGSY fund shichin khangui leihaira kaji hāngda CBI probe sāmilu da MPCC na pohaira. Shongfa kasemwui maram ningthi eina Kamjong Village Authority na local newspaper li complaint phongkashok theikhuida MPCC President K Meghachandra na thānda inspection vāya. Athumna vākhayang tharan Sampui to Phungyar shongfa 16 kilometer sāngran shongfa akhala masemrang sāya jiya. PMGSY wui azingli ot kupsanghaira da report sākahai chiwui singling work akha eina tangda masārang sāya da K Meghachandra na hānga. Sampui to Phungyar shongfa chi black topping eina tangda kuphaira da sorkarna report misang kahaina, kha chi akhala masemrang sāya da hānga. Meghachandra na kahāng, hāngda khalei shongfa chi PMGSY scheme wui phase khani eina kupsanga da sorkarna report miya. Chiwui contractor akhava HVS Construction hoda china implementing agency kasāna, project chi package number MN09152 wui azingli lupā crore 7 thing 65 wuina, shongfa chi horzak contractor DS Ngairanmeina package number MN0985 wui azingli semluiya da hānga. RD and PR Department na report mikasangli shongfa chi 2020 li kupsanga da kasemli zangkahai lupā 13,59,000 2021 kum mishok kahaina jiya. Ridala MPCC na PMGSY shongfa kasemli makhamashung leida lei kaji hāngda Churachandpur, Tamenglong, Noney li PMGSY ot kasā inspection vālaga pheisā khayam kazā shokda leida hāngrashum kahaina. Meghachandra na kahāng maram hi Centre shongwui RD kala PR lila vāshung ngasakla Prime Minister lila vāshung ngasak haora da machukhaira. Kala michang masāki kaji CBI na yangsangmi ngasak phalungra da pohaira. 2021 kumwui Mister Rubaru India mingpho samphang kahaiya Songashim Rungsungna international ngahānlila maikhayā samphang haira. Mister Friendship International ngahān Thailand wui Khon Kaen khonungli rungmida mathang kupsanga. Ajakumwui Mister Friendship International chi Korean nao Yo Byun Yun na yuihaowa, kala Thailand nao Khunawak Khunkhan Janaphon na kakhane ngasāda first runner up title samphanga. Daluinao zingkum 25 Songashim Rungsung na second runner up title samphanga. Chimang maningla social media influencer, model la kasā Songashim na ngahān chiwui Mister Best Personality Special Award la samphanghaira. Mister Friendship International 2022 wui third runners up title Netherlands wui Mike van Thorn na samphang, kala Dominican Republic wui Levi Caminero li fourth runners up title mihaowa. Ngahān chili ngalei 18 na sharuk khuida 10 na top 10 li kashunga. Grand finale kakā samkaphanga contestants 10 chi India wui eina Songashim Rungsung zangda Korea, Philippines, Dominican Republic, Thailand, Czech Republic, Netherlands, Laos, Vietnam, France khuiyane hibingwui mi nganinbing kazangna. Manipur University wui Mass Communication Department na makhokmida Deep Focus kaho National Photo Exhibition rungmihaira. Exhibition chi Manipur University li rungmida inaugural angarān angayeili miyaolā kahaiya filmmaker, screenwriter Mayanglanglam Romi Meitei na masowo sāda vāzanga. Manipur University School of Social Sciences wui Dean Professor S Manki Singh na khayawo kala Department of Mass Communication Department wui Head Doctor R K Lilabati na functional president sāda vāzanga. Mayanglambam Romi Meitei na exhibition chili zangkakhuiwui ringkaphā phongshokda Deep Focus angarān angayei china educational experiences khami maramlila hāngsangda mayākhangai phongshoka. Photographers kala photo enthusiasts magawui eina rāzangda athumwui amu shākhani lāngda misanga jiya. Deep Focus china Manipur wui thotchanli rinda achālakhawui eina zatrā kahai state wui khararchanbing kazem kakhui ngasāra jiya. Deep Focus exhibition china 60s, 70s la chili ridawui kharing kharak chithei khavai kasāna, kala kazip chili vintage cameras, achālakha amu namshok khavai agap akai kathāla chitheimida leida makhokmena pao mirāya. Achahon mathang ngayā FIFA World Cup final khangareo yaruina ningyāng unglāk eina yangkhuiranu da State District Administration na ngarānmi ngarokda Kamjong Town Hall, Langtang Community Hall eina Ukhrul District Forest Office lila chitheimiya. Phungcham shongla Minister Khashim Vashum na ngarānmida yaruiwui vang final match screen sāmi la zatkhangla mihaira. Veterinary and Animal Husbandry and Transport Minister na makhokmida Phungchamli zatkhang rungkhami chili kanchuithei ningkasangnao shāshā vāzanga. Zatkhang chi Phungcham Headman Wungnaongam Horamwowui shimpamli rungmida Headman china Minister Khashim Vashumli mayākhangai phongshoka. 45 Chingai Assembly Constituency wui elected mi nganinna chikathā initiative kakhui chi Minister Khashimna kharena da Headman china hāngsanga. World Cup final li Argentina eina France khangareo chi Phungcham Community Hall li live screening sāmida 45 Chingai Assembly Constituency wui elected representative na yaruiwui vang World Cup final match chitheikhami china khare ngasāya da hānga. Kanchuithei ningkasang Phungcham ramnaobingnala Minister Khashim Vashumli ningkashi phongshoka. Yaruina okathuiwui kanchuithei ngahān khayang mathān mareolāk eina kupsang haira, kha lākhavak ngahān ngareo chi khayang kaikhawui mathān kahen eina shimkhur akhawui vang chapkhangachat atam ngasāda lei. FIFA World Cup wui mathān eina naomei kakapli preinao akhali kapthat haira. Mathang ngayā FIFA World Cup final Argentina eina France ngareoda Argentina na yuikahaina. Imphal East District Singjamei Wangma Pheikapatili mi kaikhana khayui ringkaphā sāda naomei kaplaga lumlao kapamli Ibitombi kaho zingkum 50 shanao akhali kapzida thikahaina. Paona kahāng final match yangkupda Ibitombi hi awui shimli leikasāna, kala chitharan kayāng khareili khaleinaona naomei kakapli naomei theire khani Ibitombiwui shim chili rādāda akha ali rākazina. Shimkhurli ngasoda khangareo chi yanglaga Ibitombila Argentina na yuihaira da ringphālāk eina leikasāna. Naomei theire chi awui khamkorwui shong eina rāziya da hānga. Shimkhurna arishang khuivāya kha makankhuirarthu kajina. IT pao athishurda preiva chili naomei theire rākazi chitharan ana zingkum 2 anganao akha vampam sāya. Mawon sākahaiyawui gaharana kahāng, final match chi kupkahai eina khayuiwui ringkaphā mayonda kayāng khareili kazat mina firecrackers kala naomei kakap khon shāya. Manipur Police personnel eina forensic experts bing aya Ibichompiwui shimli vāyanghaira. Otshot chili ningkhamaong akha Khangemba Devkanta Bobili police na tukhuihaira. Bobila dang chiwui mi papama. Police na kahāng otshot chi ngayā pung 11 minute 51li kashokna. Porompat Police Station na FIR mida case thāsanghaira. Kathingun chi JNIMS morgue li postmortem wui vang haida lei. Mithit shokkahai chiwui tandi miranli mamirangla kahaina tangda kathingun chi makhuishokmara kaji hāngda yaruina protest sāhaira. Kala naoda chikathā otshot mashoklui khavai sorkarna naomei licenses mamiphāphā khavai ngakaohaira. Yangkhali otshot chi yarui lumlaoli kuingatok mazangla naomei kapphāphā kaji eina rākashokna da khuida lei. Kha kaikhanava parivu chili rin kazazakda naomei kakapna kaji ningkhamaong leida lei. Paona kahāng, naomei kapa kaji mayara chi rida mawon sākahai vuwui naongalāvali chenhaira sāya, kha maram chi chumna khuida tharsang kahaina, mipā chila shanao katei akhali ngakum kahaina jiya. Lumlao kasāli kaplaga parivu chili vākazika kapra da kakap khala police na rikakharoli theishingkhuinaora. Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Imphal wui in-charge director sākhavai Dr. L Ranjit Singh li kapang kasangli kharotna mamayāthura. RIMS Imphal wui rules and regulations mashunla kapangkhuida Dr. L Ranjit li director in charge wui appointment khami chi mamayāmana da Manipur High Court na tāhaira. Dr. L Ranjit li RIMS director in charge sākhavai appointment khamili makhamayā Dr. Himam Priyosakhi Devi na High Court li writ petition thākasangna. Ministry of Health and Family Welfare wui Under Secretary na 15 October kachāng RIMS director wui additional charge Dr. L Ranjit li mihaira kasāna. Appointment chi regular appointment mamiranglakha kachāng tharukwui vang kachi zingkum akhaying April tarik 11 eina tangda wui vang mihaira kasāna, kha chi ainli mashurla kapangkakhuiwui vang mazatnamara jikahaina. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul District li khare sāda kidney dialysis center shomihaira, kachamnaobingli khalem eina treatment miphokhaira. PMGSY yarui pheisā khayam kazā shokhaira da CPI na probe sāmi khavai Manipur Congress na demand sāhaira. Mister Friendship International ngahānli Tangkhulnaola maikhayā samkaphangli zanghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.